Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä herkezinizi selämneer. Studiyada büün işleerim bän, Alöna Terzi, musaafirimiz şansora studiyamızda bulunêr. Bu sebeptän, saygılı dostlar, büünkü günü dä teklif ederim bizimnän birliktä geçiräsiniz. Bir meraklı hem önemli konuşmamız büün dä studiyamızda geçecek. Bir-iki kıpıma ayırılêrız da studiyamıza döndüynän bän sizi tanıştıracam bizim büünkü musaafirimizlän. Kalın bizimnän. Saygılı seyircilär, söledim, ani önemli hem meraklı bir lafımız olacek. Büün lafedecez gagauz dilin ilerlemesi için Gagauziyada, Moldova devletindä hem bütün dünnedä. Büün bizdä musaafirliktä bulunêr türkolog, doktor Güllü Karanfil. Zaman hayır olsun, hocamız. Hoş geldiniz studiyamıza. Çok saa olun teklif ettiiniz için. Programamızın girişindä dilim biraz dolaştı, çünkü söledim önemli lafını. Kendim tuttum kendimi, ani yannışlık yaptım. Önemni dooru. Hem bu kuralı siz bizä universitettä student olarak her gün sölärdiniz. Onuştan bu iş için biraz olêr bölä şeylär. Olêr bölä şeylär. Hem kimär sıra hızlılıktan bekim düşünmeeriz, nesoy taa dooru olacek. Hocam, isteerim saa ol sölemää, ani buldunuz büün vakıt da geldiniz programamızı çekmäk için. Çünkü sizin dä sıkı işiniz vardı, bizim dä, ama bulabildik bir ara. Bunun için şükür ederim sizä. Sebep büünkü programamıza oldu, ani geçän afta Gagauziya Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezi gözäl bir haberlän çıktı yaşayannarın karşısına, bilim dünnesinin karşısına. Taa bir gözäl yaratma, bän bunnara yaratma deerim. Çünkü bunnarı kurmaa deyni gerçektän çok kuvet lääzım, hem bilgi lääzım, dayanmak lääzım, vakıt lääzım. Gözäl bir sözlük, gagauzça-rusça, rusça-gagauzça mediţina terminneri sözlüü. Bu sözlüün avtoru Güllü Karanfil. İsteerim biraz annadalım bu proektin mi, ideyanın mı çeketmesi için. Nesoy geldi fikirinizä katılmaa bu proektä? Bilim merkezindä kimär kerä kontraktlan işleerim. 3 yıl, 2 yıl öncä birär yıllık bölä bir çalışmam oldu. Da orada sözlüklär için laf gitti. Bän dä ozaman bitirdiydim fizkultura terminneri sözlüünü uşaklar için. Laf gitti sözlüklerdän. Dedim ki, bakın, mediţinaylan baalı var nasıl alayım üstümä. Çünkü benim bir statyam var. Somatik leksikaylan, bän kendim leksikologum, leksikayı aaraştırêrım. Sözlüklerim dä var. Bän, beki dä bu artık dördüncü sözlüüm var, nasıl deyelim, bu olsun. Dördüncü sözlüüm, ani çıktı. Leksika uurunda. Leksika, bu da sözlük, onnar ikisi yan-yana giderlär onnar. Da dedim, benim somatik leksikaylan baalı büük bir statyam var. Bana meraklı bu tema. Var nasıl alınayım mediţina terminneri sözlüünü yapmaa. İlkin korktum, elbetki, zor, diil kolay mediţina terminneri sözlüü. Çünkü bilersin, ani mediţina terminneri taa çok latin dili kullanılêr mediţinada. Ona görä yazarkan herzaman çok, çok kaynaklara bakardım. Türlü kaynaklara bakardım ki gagauza da annaşılsın. Mediţina insannarına da, ilkin onnara lääzım annaşılsın. Mediţina insannarı, işçileri lääzım bilsinnär, annasınnar bu sözlüü. Çünkü bu sözlük onnar için yapılı. Bu sözlük doktorlar için, medsestralar için yapılı. Da yaparkan bän mutlaka latin dilinä dä, latin terminnerinä dä bakardım. Da yapardım ölä, ani annaşılsın. Sıradan insana da kimär kerä, ama doktorlara da taa kolay annaşılsın. Somatik leksikası dediniz dä, somatik leksikasına girerlär o laflar, angıları insanın iç güüdesinin mi? Dooru, dooru. İç, dış, iç, dış güüdesinin. Güüdesinin organnarını. Organnarından, parçalarından, parmak, onnar hepsi girerlär. Organı, taa çok organnar. Te onnarın bän etimologiyalarını aaraştırdım. Başka türk halklarlan, türk dillerin leksikalarından yannaştırdım da, etimologiyalarına baalı bir statyam vardı. Bana herzaman leksika meraklı oldu, etimologiya, sözün kökü meraklı oldu. Neredä kullanıldı, ne zaman kullanıldı, kaçıncı asirdä ilk kerä kullanıldı. Bunnar meraklı işlär. Somatik leksikası, dediimiz gibi, bana meraklı, acaba kaç termin var insanın güüdesini kullanmaya deyni mi, yazdırmaa deyni mi? Acaba kaç termin? Aşaa-yukarı deyelim, büün saymayacez, elbetki, herbir damar, sinir. 30, yok, şindi sinirä gitsek, orada çok var, nasıl demää. Onnar artık terminnär. Ama somatik leksikaylan baalı karacier, akcier, böbrek deeriz, göz, göz kapaa, gözün içi, göz bebää deerlär onnar. Sora kaş, yanak, dalak, taa ne var, bel kemii, sırt. Bak, bunnar hepsi somatik leksikaya girer. Bunnar insanın organnarını üürenän işlär. Ama genä dä soruşuma dönerim, acaba ne kadar aşaa-yukarı sayı olarak? Bir 30-35 parça çıkar sadece organnar, hem dä bölä parçalar. Ama elbetki biz sinirä girsek, damara girsek, kapilyara girsek, elbetki o artık sözlük oluşêr, o artık terminnär sözlüü oluşêr. Sölediniz, bel, göz kapaa. Bän tutêrım aklımda, babum küçüklüümdän taa, benim babum ilaççıydı, küçüklüündän taa kullanardı türlü, o zaman küçüktük, annamazdık türlü lafları. Ama bu sözlüü açtıynan bän gördüm, ani bu sözlüktä çoyu laflar var. Bel kemii, ensä kökü. Ensä kökü. Kör göz, kör gözünä vurdu. Te burası kör gözü insan. Ha, te burası kör gözü. Siz, kör gözü, висок. Kör gözü burası, da, da, da. Siz neredän aldınız bu terminneri? Çünkü bilmeerim, bän uydurmadım, bilmeerim, başka türk dilli sözlüklerdä var mı bu terminnär, yoksa sizä halktan bir kimsey mi yardımcı oldu bu terminneri bulup açıklamaa? Elbetki, başka kaynaklara baktık, yaparkan bu sözlüü. Ama insannara da danıştık. Bän her kerä dä deerim, hep dä ona dua ederim, anacııma, Allah saalık versin ona. Çünkü bän ona çok şeylär sorêrım. Dilimizlän baalı çok şeylär, organnarlan baalı da. Çünkü benim dä anam ilaççı, babu sayılêr. Okuyêr, uêr uşakları. Da o biler bunnarı. O bel ekleri var, ek deeriz, diil mi? O bilek, bunnar deer, diil mi? Bilek. Bilekçi familiyası var bizdä. Onnar hepsi geler, o laflardan geler. Uşakları dediniz, ilaçlêêr da bir termin aklıma geldi. İmecik, uşaan imecii, темечко. Aha. Bunu da kullanêrlar ilaççı babular pek, pek sık bu termini. İmecik deerlär ona. İmecik. İmecik deerlär. Biz dä imik deeriz, mozga imik deeriz, bu taraflarda mozak deerlär. Ama biz imik, mozga deeriz. Kafanın içindä olan, kafatasında deyelim, kellenin içindä olan, o düşünän, o bütün organizmayı kullandıran, işledän o organa imik deeriz biz. İmik deeriz o tarafta, valkaneşlär. Ama literatura dilindä dä imik, мозг. Ananız ne kadar çok yardım etti sizä bu sözlüü, konkret bu sözlüü kurmaa? Hastalıklarlan baalı. Kurulmak, eli kurulmak, eli kurulêr, paraliç. Bak, bu lafları anamdan çok işittim bän. Onnarı da orada da kullandım. Sora buaz hastalıklarınnan baalı laflar var. Sora, ne deeriz ona, bel kemii çatlaa deeriz biz, грыжа. Çatlak deeriz oraya. Грыжа. Kasık çatlaa deeriz. Kasık nedir kasık? Пах. Kasık çatlaa deeriz. Orada da грыжа, паховая грыжа olêr. Bunnarı bän taa ileri uşakkan anamdan da işidärdim. Sokakta da, dışarda da bölä vardır, küçükkän vardır benim işittiim dä. Te bunnar, açan sıra geler işlemää, bunnar ister-istämäz yukarı çıkêr da bän her kerä dä düşünerim, ne kadar islää, ani bän bu lafları ne zamansa işitmişim, orada onnarı tutmuşum da lääzım zamanı onnar çıkêrlar, peydalanêrlar da bana yardımcı olêrlar. 10 000 laftan zeedä girdi bu sözlüä. Kaç vakıt lääzım oldu toplamaa deyni hepsi bu terminneri? Benim kontraktıma görä bir yıldı bu. Ama inanın ki, başka işlär dä var. Biz bir iş yapmêêrız, biz çok iş yapêrız. Universitetin işi bir yandan, bir iş bu yandan. Belki başka işlär dä, bilersiniz, benim bundan başka, başka işlär dä yapêrım uşaklarlan baalı. jurnallar, onnar, bunnar. Bir yılda bän onu, bir buçuk yılın diil dä, bir yıl dört ayın içindä bän onu, var nasıl demää, ani bitirdim, ama bitki noktayı neredäsä iki yılın içindä koydum. Çünkü bendän istedilär, bän onu yolladım, ama dedim ki, eer çıkarmarsınız, bän onun üzerindä işleerim. Bän bakacam, neredä ne var. Dedilär, olur, işleyin. Sora açan vakıt geldi, yolladılar onu redaktora. Bän buradan şanslıyım, redaktorum oldu benim Viktor Kopuşçu. İstanbulda bizim din adamımız, ama kendisi büük bir türkolog, saygı duyduum bir türkolog, doorudan da. Biz onunnan pek gözäl işledik. O herbir lafı te neredä dooruttu, onu kızarttı da yolladı bana. Bän kayılımsa, neredä diildim kayıl, biz telefonnaşardık, ama bän kayıl olardım. Elbetki, gözüm görmedii yannışlıklar da vardı, orfografik, onnar düzeldilmişti. Ama şekil lafçaazı bendä çok çıkêr orada, şekil, vid. Şekil vardır, Maşkovda mı vardır karşı geldii laf? Şekil bizim sözlüümüzdä var. Şekil, vid, forma. Da o kimi şekilleri hepsini forma, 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 forma yazmış. Bän bir erdä kayıl oldum, dedim, hadi islää forma da olsun, ama şekil dä kalsın. Çünkü şekil lafçaazı bizim dilimizdä var. Biz onu bileriz, bölä bir lafta şu şekil. Nenormalnıy insana deerlär. O birazcık şu şekil, şu şekil. Elinnän dä göstererlär onu yaparkan. То есть этого vida ellän gösterer, annadınız mı? O biraz şu şekil. Ama şekil, forma bizim sözlüümüzdä var. Pokrovskaya zamanında 1973-üncü yılda şekil lafçaazı bizim sözlüümüzdä oturêr, var. Sadece biz onu az kullanmışık. Bän şu şekil maanasını bilmeerim, yoktur Komrat hem Çadır dolaylarında işittiim. Bän inanêrım, ani şindi siiredicilär hepsi deer, biz bileriz ne o. Beki dä var buralarda, ama benim kulaama yoktur iliştiim. Valkaneş dolayında vardır işittiim bu lafı, ama Komrat, Çadır dolayında yoktur iliştii kulaama bu lafı. O laf onuştan biraz fasıl, ama kiyadın, sözlüün prezentaţiyası geçtiynän annadıldı, ani bu laf gerçektän var. O türkologlar, angıları, hem o din, bilim adamnarı, angıları 80-inci, 70-inci yıllarda çalışmışlar, onnar bu lafı göstererlär, örneklär var, neredä kullanılêr bu laflar. Sölediniz, bu sözlük önemli mediţina uurunda çalışannara deyni. Buradan isteerim gerçektän meraklı bir soruş. Acaba mediţina uzmannarı büün alêrlar ellerinä sözlük, üürenmää deyni gagauz laflarını mı? Bilmeerim, beki aralarında öleleri olacek. Ama pek isteerim ki, gelsin o zaman da bizim yazışmalar, bizim dokumentlär olsun gagauz dilindä dä. İnanêrım, pek isteerim gelsin bu zamannar bizä. Benim istemäm acaba gerçekleşecek mi? Bän onu bilmeerim. Ama isteerim olsun. Ama zor inanêrım, ani bu gerçekleşecek. Umut var. Hep o kadar. Var, ama genä dä bölä, umut var, ama genä dä bölä, nasıl desäm, küsülü bir umut olmayacek gibi geler bana. Ama insan herzaman yaşêêr umutlan, isteer ki olsun bu iş. Çünkü zaamet edildi. Diil sade ani var bizim. Ha, ne olsun bizim, bizdä var bu. Onu lääzım kullanmaa da, bän o kiyadın tanıtımında da söledim. Pek inanêrım, ani siz onu kullanacınız. Diil ani te biz yaptık, bizdä var bu. Te bilim merkezi bunu yaptı. Demesinnär te ani neçin yok. Var. Diil onun için. Ama kullanmak için yapıldı. Te bilä, sanêrım, ani zaman gelecek. Beki dä zaman, bakın, her şey var, nasıl olsun. Beki dä zaman gelecek, bir 50 yıl sora eni bir sözlük çıkacek. Ya da taa geniş bir sözlük çıkacek. Artık lääzım olacek gagauz dili, üüsek uurda olacek gagauz dili, mediţina uurunda kullanılacek. Da deyeceklär, ay, ne primitiv küçük sözlükmüş bu, deyeceklär. Hadi biz onu yapalım taa büük. Bu olacek. Bu prezentaţiyanın süresindä Komrat bolniţanın reabilitaţiya merkezinin öndercisi Elena Rusu söledi. İnanêrım, ani gelecek o vakıt, açan biz disertaţiyalarımızı da yazacez gagauz dilindä, da hepsi bileceklär, ani gagauz dilindä mediţina da var. Ver Allahım. İnanêrız, biz dä umutlan yaşêêrız ileri dooru. Ver Allahım, ölä dä olsun. Hocam, yaparkan sölediniz, ani danışmışsınız başka sözlüklerä dä, ama bana büün meraklı, angı türk dillerindä bekim büün taa mediţina sözlükleri var? Çok, herbir türk dilindä. Birkaç örnek getirelim. türk dilindä, Türkiye türkçesindä var, azerbaycan dilindä var, türkmen dilindä var. Pek çok dillerdä, kazak, kırgızda mutlaka var. Mutlaka var. Onnar birär devlet. Orada da olmasa ne oldu? Onnarda mutlaka var. Onnar türk devletleri. Onnarda bu sözlüklär var. Da te açan bän bakardım türk dilinä, da beenmärdim lafı, bakardım, türkmendä nasıl, bakardım özbektä, kırgızda nasıl, kazakta nasıl, kazak dilindä nasıl. Da te oradan kimär kerä bakêrsın uygun, kulaa yatan, yakın, kulaa yırtmayan, bizim tarafımızdan annaşılan lafçaaz, termincik bulardım. Da te o, kimär kerä ölä dä olardı. Ama pek çok, dediim gibi, latin kökenli. Rumıniya dili, rumun dilindän bän pek çok baktım. Rumun dili sözlüünä pek çok baktım. Çünkü onnar hepsi meditsina terminlerin taa çoyu latin. Elbetki, ona görä kimi laflar var, bizim insan annayamayacek. Ama gagauz doktor annayacek. Gagauz medsestra ya da orada başka bir görevdä işleyän insan annayacek. Çünkü onnarın kulaa alışık. Biz kislota deeriz, ruslar asit, meditsina işçileri asiti bilerlär. Latindän gelä. Latincedän biz onu o şekildä aldık, o şekildä dä yazdık, kullanêrız. Sora madde lafçaazı var burada, madde. Madde lafçaazını raametli Mihail Çakir kullanmış. Orada punkt maanasında. Punkt. Birinci madde, ikinci madde, madde. Ama biz onu şey gibi kullandık, sostav gibi. Yani bölä lafları bän... Genä dä içindeliği olsun. İçindeliği var. Aha, da, bu maanasında. Da, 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 var. Maana birlii var, ama birazcık farklı bir maanada, başka bir maanada kullanıldı. Çakirdä kullanılêr. Ona görä bän minimum arapça lafları almaya çalışêrım. Minimum. Bän bir laf aldım. Hareket, bän onu fizkultura terminneri sözlüündä dä kullandım. Çünkü doorudan da bu lafın karşılıı bizdä yok. Движение. Ne kımıldamak, ne kıpırdamak, ne mımırdamak, bu hiçbir o maananın rengini vermeer. Herbir lafın kendi rengi var. Kendi bir maana renkçeezi var. Onu biz tutmasak, o laf kaybeder kendini. O lafın maanası da gider, o sözü, lafçaaz da, termin dä gider. Ona görä hareket lafını bän baktım, başka erlerdä kullanêrlar. Başka hem kullanêrlar artık, bän işittim başka erdä dä, dedim ki, aha, demäk ki bän bu lafı bän sokmadım dilä. Çünkü bän herzaman arapça, farsça lafların girmesinä karşıyım. Duşmansınız. Duşmanım var, nasıl demää. Çünkü bizim onsuz da arapça, farsça laflarımız pek çok var. Pek çok var. 500, 600, beki dä 700 lafı var bizdä, ama onnar artık bizdä köklendi. Biz onnarı vatandaş yaptık. O lafçaazlar artık bizim. Kim deyecek, ani ateş diil bizim? Kim deyecek, ani vatan diil bizim? Diil türk kökenli. Bizim laflar bunnar. Çoktan girdilär. Ama biz onnara vatandaşlık mührünü koyduk. Bak, mühür lafı da genä arapça kullandım şindi, ne? Ama o bizdä var. Mühür, peçat var. Benim anam açan gidärdi komşuya, deer, onnar çoktan mühürlenmiş. Tokatları kapamışlar, распечатались, типа, запечатались. Annadınız mı? Sürmelemişlär tokatları. Ama isteerim madde lafına genä dönmää. Acaba Mihail Çakir neredän bu lafı aldı? Bakın, Mihail Çakir zamanında, unutmêêrız, ani Mihail Çakirin yaşadıı zaman Rumıniyanın içindä, Rumıniya devletindeyiz o zaman, da türklärlän büük baalantımız var. Burada kim gezer? Burada Hamdullah Supi Tanrı över gezer bizim topraklarda, uşak götürer üüretmää, burayı üüretmen getirer burayı üüretmää. Bizim uşakları orayı alêr üüretmää. Atatürklän yazışmaları varmış. Mektuplar bizim elimizdä yok. Ama bölä bir laf var. Yazışmışlar. Bizimki yazmış, bizim Mihail Çakir Atatürkä kiyadını yollamış. Bän o kiyadı Anıtkabirdä, Ankarada, bän o kiyadı elimdä tuttum, bölä bir broşür. Bän onu elimdä tuttum, okudum, birkaç sayfasını da kopiya yaptım. Atatürkün dokunduu kiyattı o, bän dä o kiyada dokundum. Ona görä bunu neredä olsa hep söleerim büük bir sevinçlän, ani Atatürkün elindä tuttuu Mihail Çakirin kiyadını bän dä elimdä tuttum. Bilim aaraştırma merkezi birkaç yıl öncä Mihail Çakirlän baalı bir büük bir proekt yaptıydı. Studiyamızda birkaç programa yaptıydık Mihail Çakir için dä, geniştän annattıydılar bu kiyatlar için, bu mektuplar için, bu yazışmalar için. Onuştan bu gerçektän ii bir iş, ani Bölä, bekim kimsä düşüner, ani sıradan bir dil gagauz dili. Ama bakın, nerelerä etişeriz, açan başlêêrız dibindän kazmaa. Elbetki, türkiyelilär ne deer? Türkiyelilär deerlär, siz lafedersiniz benim dädularım lafettii gibi. Siz ölä lafedersiniz, deer. Dooru, çünkü bizim dilimiz eski. Bizim dilimiz konserve şeklindä kaldı. Konserve formasında, şeklindä kaldı da korudu kendini. Dooru, çok yabancı laflar geldi bizä eski zamannarda, arapça, farsça laflar geldi. Ama biz onnarı benimsedik. Onnar artık bizim oldu. Benimsedik. Benimsedik. Усвоить. Bizä görä, bizim koşullara, deyelim, erleştirdik. Kendi aazımıza görä. Bizim gibi yaptık. Benimsedik, ki uygunlaştırdık, kendimizä uygunlaştırdık. Kendi aazımızın, nasıl deyelim, buazımıza görä onnarı söledik. Beki dä diiştirdik kimär kerä. Çünkü bizä ölä kolay. Ona görä biz onu deeriz, benimsedik. Benimsedik. Biz herbir türk lafını, türkçedän gelän lafı olduu gibi kullanmêêrız. Biz onu bizä uygunlaştırêrız da o türlü söleeriz. Biz ona benimsedik deeriz lafları. Gagauz dili için var nicä sizinnän lafetmää diil bir programa, hocam. Biz pek derinä büün dalmaa yok vakıdımız hem yok kolayımız. Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya dediniz dä, bu ay Gagauziyada onun adına bir ay geçirilerlär, programalar yapılêrlar üürenmä kurumnarında, bilim aaraştırma merkezindä. Biz bileriz, ani siz tanışardınız Lüdmila Aleksandrovnaylan bir türkolog olarak, ne var nicä söleyäsiniz? Açan bän onu tanışardım, bän ozaman diildim türkolog. O türkologtu. O türkologtu. Bän ozaman üüreniciydim. Ama bän az üürendim onda. Bän sora Azerbaycan Devlet Universitetini geçtim. Ama bän onun uroklarına girdim. Ne kaldı aklımda? Çok yımışak, çok yavaş, çok sevgi dolu bir insancıktı. Çok yavaş bir insancıktı. Eni kunu annadardı uroklarında. Sesi dä pek ölä bizim gibi, benim gibi ho, ho, ho baarmazdı. Bölä çok inteligent. Son, bölä son, nasıl deerlär, çok, çok bir inteligent bir insandı. Çok kulturalı bir insandı. Da bir iş var, nasıl söleyim, benim ne kaldı aklımda. O beni şaşırdacak bir iş sölemişti bana. Beki dä bän bunu ilk kerä deerim. Demişti, ani ozaman bän üürenärdim Baku Devlet Universitetindä. Bir kerä bän geldiydim. Nesä bir şey vardı bizdä burada da bän eşimnän bir erdä geldiydim. Biz bir kompaniyadaydık, bir erdäydik biz. Da orada lafettik, o sordu, Toyakunda Valkaniş taraflarındaydık. Da o sordu, ne yapêrsın, tanıyêr beni, çünkü bän onun uroklarına girdim. O bana urok verdi. Neredäsin? Dedim ki, Azerbaycan Baku Devlet Universitetindäyim, türkologiya bölümündäyim, türk dilini üürenerim, azerbaycan dilini üürenerim. Da o bana bölä beni şaşırdacak, beni birazcık bölä, nasıl olur dedirtecek bir şey söledi. Bu da, sän, dedi, gagauz dilini, başka dillär varsa, başka türk dillerini bilersinsä, gagauz dilini aaraştıramayacan, nasıl düşer. Aslısı oldu mu? Bu bölä dedi. Ama bän şindi dä ona şaşêrım, neçin ölä dedi. Bän onu annayamadım, şindi annayamêêrım. Çünkü türkolog minimum iki başka türk dili bilmesi lääzım. Elbetki. Ki kendi dilini aaraştırsın derindän, kökündän. Onun için sä ölä söledi, bän onu şindi annayamadım, beki dä bän onu annamadım. O ölä bir laf sölemişti bana. Aklımda kalannar, bendä kalêr bölä. Var benim aklımda, büük insannar bana bölä söleyän laflar aklımda kalêr benim. Te bu da benim aklıma girdi, kaldı. Bekim taa olacek vakıtlar, ani siz annayacenız bu sözün maanasını. Bilmeerim, bilmeerim, bilmeerim. Hocam, bilmeerim, dooru mu olacek, ama bän mutlaka sizä var nicä, lääzım sorayım bu soruşu. Çünkü biz filologlar, biz elbetki jurnalistlär, ama öncä biz, bän kendim için isteerim sölemää, bän filologum, gagauz dili filologiyasını başardım, gagauz dilini bilerim. Dooru. Gagauz leksikasından meraklanêrım, lingvistikayı üürederim. Yok nicä sormayım bir soruş. Geçän afta Avdarma küüyündä Moldova devleti prezidentinnän oldu bir buluşmak. Bu buluşmadan sora başladılar cümledä türlü laflar gitmää. Biz filologlar olarak bizi herzaman meraklandırêr bir soruş. Birkaç yıl öncä, şindi bizdä Evgeniya Guțul başkan, ama onun öncesi İrina Vlah zamanında Yapıldıydı bir programa, Gagauziya üüretmäk müdürlüünnän barabar gagauz dili üürenmesi programası bir strategiya olarak. Biz bileriz mutlaka, ani bu programa yollandırıldı Moldova devletin prezidentinä. Çünkü bunu diil bir kerä studiyalarımızda hem Natalya Kristeva açıkladı, hem o zamankı başkanımız İrina Vlah vardır bunu sölediin. Bu buluşmaktan sora cümnedä genä başladılar lafetmää, ani bölä bir programa yokmuş, gagauzlar istämärmişlär, hiçbir şey yapmazmışlar, ani bölä bir şey olsun. Biz hazırız sizä yardım etmää, ama sizin tarafınızdan siz bir şey yapmêêrsınız. Sizin haberiniz bölä bir programadan var mı? Neçin giderlär bölä laflar? Prezident bilmeer mi, ani vardı bu programa? Bana kalsa, te bän iki kerä oldum, te neredä o söledi, ani gagauz programası bizä gelmedi. İki kerä söledi bunu. Ama onun sölemesindän bän annêêrım, ani onun haberi yok. Bana ölä geler. Sizin haberiniz vardı mı, ani var bu programa? Benim haberim vardı, ani var bu programa. Bän o ölä sölediktän sora sordum da, programa gitti mi? Gitti. Çoktan gitti dendi bana. Ama sora prezident genä söledi, ani bölä, bän yok ne söleyim burada. Beki dä onun haberi olmadan var nasıl bölä olsun, beki dä var nasıl olsun onun aparatında, bilmeerim. Haberi olmadan acaba o mektubu, o programayı göstermedilär mi? Ama bän sora işittim, ani cuvap gelmiş, ani uygun diilmiş. Ama programa yollandırılmış, onu kabletmişlär, yapmışlar analiz dä, uygun mu diilmiş? Bän ölä annadım. Ama buna bakmayarak baş prezident genä deer, ani kabletmedik. Ona görä bän orada içindä olmadıım için bän bilmeerim, ne olmuş orada, ne olêr orada, nasıl işleer onnar, haberim yok. Ama bölä bakêrsın prezidentin lafına, gelmedi, deer. Beki dä dediim gibi, beki dä nesä orada, nesä yannış gitti. Hocam, bän elbetki isteerim sölemää sizä saa olasınız, ani buldunuz vakıt. Saa olun siz dä. Gagauz dilinin durumu için biz umutlanêrız, ani taa buluşacez, sizinnän lafedecez. İsteerim dilemää sizä ii başarıları, hem bu sözlük sizin bitki sözlüünüz olmasın. Çok saa olun. Olsun, kim onu okusun. Onu kullansınnar. Biz var nasıl çok yapalım, biz var nasıl roman yazalım, biz var nasıl çok-çok işlär yapalım, ama açan bizim uşaklar lafetmeyecek, bu işlär boşuna. Bu sözlük dä boşuna, romannar da boşuna, büük şiirlär, poemalar da diil lääzım bizä, eer bizim uşaklar gagauzça lafetmesä. Saygılı seyircilär, sizin dä taa bir kerä aklınıza getirerim, ani büün studiyamızda musaafir gibi bulundu türkolog hem doktor Güllü Karanfil. Hepsinizä deerim saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.